Jæja, velkomin í setni upptöku af, fyrir krossdöflur. Uh, ég ætla að fjalla aftur um hérna, önnur tilröndur upptöku það því að fyrir hafði eitthvað meðsvarist. Ég lófa hún að ég náðu öllum þið með í matriðin sem ég fjallaði með krossdöflunum sín tíma. Ég er að skoða sambandamilli uh, mat á einhilsu og kynns. Uh, Ég ætlaði líka að bera þetta saman við eh, tíðuntöflina ef við skoðum aðeins tíðuntöflina þá sjáum við hérna eh, af 5953 þá eru 190 sem svara ekki til um eh, mat að einn hilsu skil ekki spurninguna skilin eftir eh, Tóma eh, hér hefði matgerðnan eh, ganga betið frá og setja leipul á eh, 9999 sem bara vandar svarið eitthvað slíkt Og þessir 44 systemmissing er ekki góður frákvangur, það hefði allt að setja eitthvað tölugildi og setja merkið með það á það líka. En byrsi frá því þá er hérna, það sem við erum að skoða hér er e, það að krosstöflur byrta ekki upplýsingar um missingmælingar, e, eða sannsagt ógilda mælingar. Þannig að þetta eru 5795 sjáum við að svari, svara bæði spurningum kyn og mat að einn hilsu. Þegar við skoðum tíðnutöfluna þá eru 190 sem svara ekki mat á einn hilsu og svo er einhver fleiri sem svar ekki um kyn, þess vegna er heldarfjöldin hér annar heldur enn í tíðnutöflinni. Það munar tölverðu og það er samantækt eftir e, gefur, það er krosstöfluskipur þá kemur samantækt hérna á e, hversi mörg svör tablanbyggir á e, hversi mörg svör vandar og heldar e, fjöldi þessi plus þessi e, núna, þannig að það þá hljóst að krosstöflur sína ekki e, upplýsingar um fjöldasvara sem að vandar Þetta er, þetta er upplýsingar sem að fylgir króstabliðni, þar kemur það frá eh, ég ætla að kera króstablið aftur og í þetta skipti þá ætla ég að eh, fá dálgaprosentur eh, ég var eh, rættið áður að þegar að vera með einhverjum breytu sem kemur undan annar í orsaka kæðu, kín hefur áhrif á mat og einhilsu mögulega frekar heldur nöfugt að mat og einhilsu hafa áhrif á kínu þá setjum við yfir eitt e, frumbreytuna veist, e, kín í dálka í og ef við smeldlum hér á cells S þá getum við valið hvaða gildi við fáum í töfluna Observed er bara fjöldi einstaklinga Expected, það verður farið segna aðeins úti í það en við ætlum að byrja inn so Percentage Column hérna og uh, þetta dóttur í hérna fyrir við ekki dí og þetta notur við ekki þessi uh, Þetta fyrir við ekki heldur í að um áma þessi tabla hér, 680 kardla sem telur helsið sinna mjög góða ef við skoðum þetta hér, þá er þetta sömu upplýsingar, nefnum að það búið að rekna fyrir okkur prosentutölunar, ef ég hefði viljað vita hversu stór hluti kardla telur helsið sinna mjög góða þá hefði ég getað með rekna uh, 680 deil með 2697 kardlar sem svara og fengið 25.2 það er sjálfsögðu getur við, við láta SPSS og við gerum það með þjafpið uh, dálkaprosentur hér eru dálkaprosentur konur ef við, ef við leggjum saman þess að hérna 25.2, 48.8 21.9, 44.1 þá ættum við að fá 100% það gæti verið einhverju smá ná, námöndan að við getum mögulega að fengja 100.1 neða 99.9 í öðrun tilfellum en sem sagt dálkaprócentur ef við leggjum þar sama niður dálkin þá eigum við alltaf að fá 100% eh, hér sjáum við eh, mat á eigin helsu óháð kyni og þá fáum við mjög svipaði niður stöður og hérna áðan hér við getum kýkt á eh, það eru 25,2% hér sem telli að helsa sína mjög góða af þeim sem, sem svöruðu e, það er líka 25.2 1460 sem veit að helsa sína mjög góða en það er 1471 það er aðeins fleiri hér að því það er einhverju sem að svöru þessari spurningu en ekki kyn e, í tótál þá er þetta heldarfjöldi kardla held, pluss heldarfjöldi kvenna þannig að það eru 17 sem vandarverðna sem þér gáðu ekki upp kynni e, stundum getur verið áhugavert að skoða raðaprosentu og til þess að sína dæmi um það þá ætlum ég að skipta um hérna, breytu, ég ætlum ekki að hafa kyn heldur að ætlum ég að hafa e, mat á líkamleri helsu ég ætlum að byrja á því að skoða dalka prosentu áfram aftur, átta, við getum átt á okkur þessu e, hvernig metuð þú almennt andlega helsið þína er spurning og við sjáum það að af þeim sem að meta hana mjög góða þá eru 46,8% sem meta, hana, e, meta líkamlega helsið sína mjög góða þetta er svolítið erfiðar breytur þetta er hverju tvekja e, að vera að spyrja um helsu en þetta sjáum við það er nokkur tengsla með þess að fólk metur andlega helsu sína og líkamlega helsu þetta er dálkaprocentur uh, ef maður leggur það saman niður þá fáum við 100% við gætum hins vegar líka að vilja vita hversu stór hluti þeirra sem að meta almenna líkamlega helsu sína mjög góða hversu stór hluti þeirra uh, metur andlega helsu sína góða Svansvægt, það er ímist sem við viljum taka þess að tjóla og deila með 1994 eða taka 1934 og deila það með 1470 þetta eru mismöndi spurningar á, geta að vera áhugaverðar uh, fór fyrir sig uh, ég ætla að kera króstöfluna þá aftur og ég ætla að fá hérna staði fyrir dálkaprósentu, það ætla að fá ræðaprósentu þá sjáum við þið að það eru 14.70 hérna, sem að telja líkamlega heilsu sína mjög góða 934 fjóri þeirra eða ja, 63.5% telja jáfnframt uh, andlega heilsu sína vera mjög góða hér eru við að deila með 14.70 sem er lægðu tala þess að fá að herri prosent til þú hér heldurinn á þann þá tók við 934 og deildi með 1994 þetta er mismundu spurning báður áhuga verðar mismundu leiður það er hægt að fá það með mismundu aðferð meina ég hér þá sjáum við að ra, raðaprosentan þetta er raðaprosent vegna að ef við leggjum saman hérna, prosentutölunar í einni rauð þá fáum við út 100% á þann vorum við með dálkaprosentur á löðu sem að nýði þá var það 100% Það er hægt að fá dálkaprosentur og ræðaprosentur í sömu töfluna Það er ekki endilega víst að það hjálpi til við að lesa úr þessu Það er svolítið erfitt átt að sjá því er þetta dálkaprosenta eða er þetta dálkaprosenta og einan stundum þegar lendið maður í vandra maður veit að fórt eitthvað maður getur síðan að, að rada prosentan sumar henni 100% þannig að þá lítur hitt að vera dálkaprosent og við getum líka að prófa það með þetta 46.8 plus 42 plus 10.1 plus 1.1 og við fáum þá út 100% hér. þetta er píni flókið sérstaklega þegar við komum dálkaprosent og rada prosentum saman í töflu þannig að það er þægilegt fyrir summa, að hafa því summi töfli þá fyrir við ekki að vera að skoða tær töfli ef við verum að spyrja mismundi spurninga e, þið ráðið fórti keirið kross e, töflu með ræðaprosentum og dalkaprosentum eða fórti gerir eina með dalkaprosentum og eina með ræðaprosentum og ef þetta er ekki næla flóki fyrir þá ætla að sína ykkur líka heldaprosentu e, hérna sjáum við það eru 5823 sem að e, segir til um að mat setja á líkanlega hilsu og andlega, andlega hilsu 16,0% herra þessar 5823 telja bæði líkanlega og andlega hilsu sinna mjög góða hér er summan af þessu pluss þessu, pluss þessu, pluss þessu og þessu hérna allt 100% uh, ef við viljum flækja þetta ennþá meira þá getum við fengið ræðaprosentur, dálkaprosentur og heldaprosentur í sömu töfluna það verður tölvart flókið að lesa töflunni ef þið eru mjög lungin að vita hvort er hvað þá megið þið að sjálfsögðu gera þetta en þið finniðu ykkur bara einn takt hvort að þið e, hvaðið veljið eða mörgum finnst hægilegt að gera einu á tafliðinu við ætlum að sína okkur hvernig þetta lítir út í skipanakluga við uh, ætlum að búða nýja sindhagskluga sem er tómur þegar ég býðan til ef ég ætlum að peist hérna þá kemur skipunin í sko, fyrir skipunin hérna þessi hérna undan hún er að segja hvaða gogn, að mögulega mörgum gognum á að vinna með ég myndir að líka ykkur vinna bara með eitt gagnarsætni í einu uh, hitt getur orðið flókið þannig að þetta er sjálf cross-tabli skipuninn hún byrja uh, svona cross-tabs og svo er skástrygg fyrir undir skipun uh, það er sjálfsögðu er hægt að við viljum skrifa skipunina með liklaborðinu það skiptir ekki alveg öllu máli eh, hvort þau sem stóra eða lilla stafi format Þetta eh, sínir ykkur líka að ef við sleppum sem við undirskipanum sleppa þessari hérna. e, ég ætla að sleppa þessari undirskipun og þessari hérna e, þessari hérna e, ef við kerum þetta þá fáum við töfluna e, alveg eins og ef við hefum kert þetta sumt að þessu sjálfgefið ef, ef við breytum ykkur hér þá breytist haflan en ef við sleppum þessu þá er þetta sjálfgefinn stýrlingi sem þarf ekki endilega til aftur þá getum við vist að þetta, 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 þetta skipanaskjál e, í einhverja möppu og kem þessa skipun nokkru skipan saman og nota þetta eftir síðar ef við viljum Eitt stutt að lokum uh, í næst síðar, ég var í þessu námskeiði, þá komum við til með að rekna um þess að fylgni stuðla uh, margtættapróf fyrir uh, krosstöflu er að finna hér kvaratpróf Eh, hér eru fylgningstöðlar ef við verum með tvær nabbreytur hér eru fylgningstöðlar ef við verum með tvær eh, rafbreytur og þennan fylgningstöðl komum við ekki til að rekna en við notum eitthvað þessu hér eh, setna inn á skeinu, þá myndum við byggja um það eins og hér ef við myndum við vilja fá gamma fyrir samband að milli mata og líka hlæri og, og hérna allari heilsu þá myndum við gera það svona eh, ég ætla að ríkt að kýk hvaðar þetta prófið líka þá fæ ég gamma stöður en upp á 0.6 sem er mjög há eða nokkuð há fylgni kýk hvaðar þetta prófið er eitthvað sem ég kynni síðan en þetta er allavega fann að er, er skipaninar takk fyrir í dag